Moilan te nap mei, hatüo Akashvani Kohima. Hipak ngoi phei jamshe teman taitam ükhong wangnang, ngaolan janshoka phanang. Üwangne ngaolan ükengnyulan hüke. Tamapli Municipality she Town Council tepu vote tenyih i kalak. ULB election vote ilak jeng me district ütam me CrPC section 144 pha tam. Advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome-we ngaopu-a, taipu toishao üküm ngoiye linglak wongpong ne mengpu ngao tam. Sha ngaolan lanshepu jaiha. Tenyih counting center lan me hipak khonta 8 me wange Urban Local Body election tepu vote i kalak. State Election Commissioner T John Longkumer ngaolan me, menyihpu polling repoll shopu kih-e lanshepu municipality me poll percentage-a üpong 81 tetu me 8 ngoh peipu she i. Dimapur Municipal Council phang me ngohpu repoll ward ta mepu polling station peli me voters ngaipu üpong 76.53 ngohpu SEC ngaolan me i tam. Hangu moppe jopu ünangpe voting-a shonang she i. Toishao khakshuwe linge shopu jingne District Administration hei Law Enforcement Agency te Pajai Longkumer-we minyongpu phawe tamnang. Tenyih Urban Local Body selection tepu vote i kalak jeng me district ütam te CrPC section 144 phawe tamnang. Commissioner of Police Dimapur, Kevithuto Sophie-we Dimapur, Chümoukedima hei Niuland district lan te phongle 20 metu napning khonta 6 mepu phongle 30 napning khonta 6 mong me kemme yongpu ünanglak prohibitory order CrPC section 144 pha tamnang. Peren district me Deputy Commissioner Peren Vinit Kumar-we tanap khonta 6 mepu ngainyih khonta 11 mong te CrPC section 144 phawe tam. Menyih Advisor School Education hüyange SCERT Dr. Kekhrielhoulie Yhome-we jongpu pheinaolan te yoi yoi profession me nyüo leiye khongtep te toimei linglak wongpong ne mengpu she Kohima me Naga Student Federation te HSLC hei HSSLC examination wangha 2024 tepu Naga toppers lan te yi eno ne timpu taitam me ngao tam. Yoi henghao phei shupu ülam career yahlak jingne Dr. Yhome-we imante hengpu phawe tam. Taiship shapu hei ngoi kalak yaphan jingne monghüm me yonglak ne advisor-we inang. Kokshang manjong lam kaiye nakshih chingnyu yaphan ling okpu hei shinghe ngin lam ülam taopu ngao ngoh. UPSC wangha 2024 toppers rank 431 Tolino Chishi-we lainaolan te yawe shinge yahpu ülam hei toishao jeng me-o ngaopu ngoh. Tüopa taitam me Nagaland tepu HSLC toppers 46, HSSLC toppers 22 üne Manipur mepu HSSLC Naga toppers nyi ompu ngohyangki. Nagaland Governor La Ganesan-we menyih Mahavir Chakra, Captain and Cuirassier tepu toishao jeng ngaowe tam me, nihi phisa me 25 shepupa Captain and Cuirassier Memorial nyih taitam jonwante Governor-we inyoipalan üneo nilishik Cuirassier lante Cuirassier üyin phanne phapu jeng ngaowe kahmik jingne üwangpa value ne mengpu she i. Taowe jamshe kahtalante nan ümei phawe peipu te Governor La Ganesan-we Assam Rifle lante-o minyongpu phapu ngohyangki. Numante Akashvani Kohima mepu yelakpe ngaolan phanang. Hatüo ngaolan mu numan-e News on AIR app she YouTube channel AIR News Kohima mepu-o jaipu oklak. Menyih officer she staff Akashvani Kohima-we ponglet 30 wangha 2024 me lakpu Head of Program LK Maloney te farewell taitam phapu ngoh. Maloney-a Akashvani Kohima me Program Assistant ne shaopanle 26 wangha 1988 me nyit me peipu wange, wangpeng 37 shaoshanyange Assistant Director Program me i lakpu ngohnang. Wangha 2000 17 me Nagaland State te FM channel wangwante Moloni-a installment ten ja ne ngohwe lamlam tepu radio taitamlan kelei haopu drama feature shei OBC coverage ne menge peiyangki. Office me tinpu tüopa taitam me officer shei staff lan te iphei teijam teiponge shaoshan toilinge peipu te Moloni-we minyongpu pha. Üne-o mapu shapnyakpu hei okkeshange peipu lili-o ngaopu ngoh. Taitam me Deputy Director General Engineering Cluster Head Dibrugarh, hüyange DTK Kohima, KK Rengma, Head of Office Akashvani Kohima, hüyange Deputy Director Engineering S Udaya, üne-o sha-a peilakpa Head of Program, hüyange Assistant Director Program, Abino Lasso hei mapu kahtalan-e tüopa taitam me ngaopu ngoh. Deputy Commissioner hüyange Chairman District Sports Council Wokha, Ajit Kumar Ranjan-we menyih Police Reserve DEF Wokha me Indoor Sport Hall tepu longjonge tampu ngoh. Hatüo project-a Ministry Youth Resource hüyange Sport, National Sport Development Fund, Khelo India phang me linglak tisiwe inang. Juteih ümei phawe üne-o kahtok phapu te iye state sokali üne-o DG hei officials lan te minyongpu pha. Indoor Sport Hall me table tennis court nyi, badminton court ja, üne-o squash court nyi, ome lingkelak pa je Ranjan-e ngao. Hatüo toishao kaiye ngoikelak hipak me henghao üla pheipu, üngang ngaikelak monghüm me taipu, Superintendent of Police Wokha, Aotola T Imchanwe ngaoyangki. Pangnyuha jingne toiling lak hei yoi toishao te phanne phapu phei yonglak jingne, Kiphire District GBs Association President K Lisese-we GBs lante ngaopu ngoh. Hatpeli nyih Pungro Kiphire me KDGBA tepu President yin taiye peipu jeng me iye ngaopu am, GBs lan-a pangnyuha jingne guardian ne mengpu hei chingmei toishao, chingshao jalonpu hei paowe tikpu lili me meitam üyong yahlakpa lan ne mengpu she ngaowe tampu ngoh. Pungro Sub Division Kiphire tepu Penkim hei Thongsowo chinglan me kahtok waklempu inang. Hatüo toishao te menyih me wange District Administration, District Disaster Management Authority, Public Work Department hei Village Council Pungro lan-e toilinge peipu she iyangki. Ngaolan shosho me ngaolan ükengnyulan ja me. 24 municipalities hei town councils tepu vote tenyih ikelak. ULB election vote ilak jeng me district ütam me CrPC section 144 pha tam. Advisor Dr. Kirkishole Yomeu-we ngaopu am, taipu toishao üküm ngoiye linglak-a yongwongpong ne mengpu she ngaopu ngoh. Tenapu ngao halan.